Eski ou pou aksepte ki li vinn fer metro dan Quatre Bornes? Li fini sign kontra, parey kouma zafer Betamax. Apre lerla, ki pou fer? Kas kontra la, kisannla ki pou peye? Mo poz sa kestion la lot zour a bann depite lopozision dan koulwar parlman. Fer koumadir dime zot vinn o pouvwar. Nou kone pa pou arive, me fer koumadir. Eski zot pou kas kontra Metro Express avek, sipa Afcons ouswa Larsen Toubro? E si zot fer li, kisannla ki pou peye? Parski tou dimoun ti zour Betamax. Tou dimoun ti kritike. Zournalis, MMM, MSM. Aster, lepep pou bizin sibir avek tou so bann kloz ki ena, kan li pri pe bese o nivo internasional, li so pri monte, avek tou so bann abi ki ti ena. Pa pas par Procurement Act, pa pas par lalwa, pa pas par nanye. Ziska State Law Office ti pe dir pa dakor. Me kan sa gouvernman la inn vini, zot dir mwa koumsa, mo parti prenant bann desizion sa gouvernman la. Mo aksepte. Mo aksepte mo responsabilite. Pa tou desizion ki ti bon. Me selman, personn pa gagn drwa vinn met an dout mo konsians ki mo'nn vinn dan politik pou travay pou lepei. E tou seki mo'nn fer, mo'nn fer li avek lintansion ki bon. E kan mo'nn vinn explik kiksoz, mo'nn vinn explik li kouma enn manm di gouvernman ki ena enn responsabilite kolektif. E kan mo dir li kolektif, li inklir mo osi. Parski mo osi, mo ti form parti sa gouvernman la. Lor Betamax, mo'nn vinn explik tou seki ti ena kouma maldonn, ki tou dimoun ti kone. Kan zot inn pran desizion pou zot kas kontra Betamax, ki ti pran ankor enn fwa kolektivman. Komite minis interministeriel ti ena sink minis, chaired par Vishnu Lutchmeenaraidoo, momem, Yerrigadoo, Ganga, sinkiem la, mo'nn bliye kisannla, li pa ti fer gran travay laba. Me kan ou asize, ou get desizion pou al larbitraz. Mo ti dir zot, ou pa kapav anmemtan ou dir ena aksion kriminel ki enn dimoun inn fer pou gagn kontra, e ou pe met sa gard, e gard pou fer lanket kriminel, e ki anmemtan ou al asiz ar boug la dan boardroom, e ou dir nou asize avek bann avoka, nou get kontra la, nou get bann kloz la, e apre nou al dan larbitraz. E kan ou get lalwa Moris, Code de procédure civile, mo ti dir zot sa, ki kan ou ena enn issue of public order, enn zafer lord piblik, be ou pa al asize pou al negosie, ouswa pou al fer larbitraz ek enn dimoun, parski ou pe dir kontra la, enn kontra ki ilegal. Si li ilegal, gard pe fer lanket, be ou pena pou al asiz dan larbitraz. Zot inn ale. Kan zot inn ale, zot inn dir, wi, zot pou gagne. Ziska ki finalman, al sarz provizwar ki ti ena devan lakour, DPP issue enn kominike, dir pa pou pourswiv sa boug la. Azordi, mo pe dir ou, larbit ekrir pou li dir STC ki sa kominike DPP la, avoka lot parti inn avoy sa kot mwa, mo'nn fini gete ki'nn ekrir ladan, be mo santi mwa dan enn pozision inkonfortab pou kapav kontigne ek sa larbitraz la. Me ankor enn fwa, ti ena bann gran koneser, dir non, be sa nou pe gagne sa. Zot inn al delavan, me sa pa ti ena mwa ladan, hein, mo kapav dir ou. Tou seki konsern larbitraz pena nanye pou fer ar mwa. Me tou seki apel maldonn Betamax ki mo'nn explike an konferans de pres partou, sa mo dakor, e mo mintenir, e mo pou redir ankor enn fwa, ki sa kontra la ti enn kontra abizif kont lintere de lapopilasion morisienn, ki ansien gouvernman inn donn bofrer enn minis. Parey lor zafer BAI, mo pran mo responsabilite. Mo aksepte ki tou desizion ki sa gouvernman dan lekel mo ti retrouv mwa la pa ti bon. Mo'nn dir a mainte reprise, kouma nou dir an latin, ad nauseam. Ad nauseam vedir ziska ou gagn vomi, ou dir mem. Mo'nn dir ki Bramer Bank so lisans ti revoke par enn desizion de Vishnu Lutchmeenaraidoo e de Labank Santral, Ramesh Bassantroy. Se sa ki kraz BAI. Zis sa de dimoun la ek zot Board of Governors inn deside. Pa zis mwa ki'nn dir sa. Paul Bérenger inn dir, ena video zot kapav al gete. Dan Hansard, dan parlman ena. Kot Bérenger explike kouma zot inn telefonn li aswar. Zordi mo pou dir ou, Paul Bérenger ti kone pe al revok lisans Bramer Bank, BAI kraze, mwa mo pa ti kone. Parski Vishnu Lutchmeenaraidoo ti telefonn li aswar, ebe Ramsay mem vinn dir sa. Kan Board of Governors pe atann deor, ki fer? Parski Lutchmeenaraidoo panse ki li, Bérenger, MMM, Komision Ekonomik, avek Bassantro osi ti ladan, dan Komision Ekonomik MMM, Kit Siang osi ti ladan. Reza Uteem osi ti ladan. Zot ti asize, zot ti travay lor dosie BAI, e li dir dan video la, depi 2010. E efektivman, zot prepar PNQ pou fer Bérenger ale, al poz kestion, e se la, pou lapremier fwa, kot vinn dir ki BAI enn Ponzi, kisannla ki dir sa? Paul Bérenger. Baze lor travay kisannla inn fer? Vishnu Lutchmeenaraidoo. Zordi, kan Vishnu Lutchmeenaraidoo avek Bassantro, toulede sort dan Komision Ekonomik MMM, inn retrouv zot dan Lalians Lepep, enn la inn vinn minis finans, lot la inn vinn gouverner Labank Santral, e zot inn pran desizion ki zot inn pran, alor, la, zot telefonn Bérenger, parski li lider lopozision. E parski zot le ki lopozision osi vinn on board lor sa desizion la, parski pou ena enn kriz sosial, pou ena enn kriz finansier, telman ena enn problem. Biensir, landime gramatin, Stock Exchange tom sou mwa, lasirans tom sou mwa, mo'nn al asiz ansam, e mo pran mo par de responsabilite, parski kolektivman, kabine landime gramatin pran desizion pou al delavan. Dayer, lor video zot pou trouve, se Sir Anerood Jugnauth, ek tou dimoun ki ena dan so gouvernman, so Deputy Prime Minister, so Vice Prime Minister, so tou so dimoun ki asize, ki explik letou, ki fer Konsey de Minis inn desid pou al delavan avek revokasion lalisans de Bramow Bank ki ferm BAI. Lor sa, mo pou dir ou enn zafer. Zame mo finn ena nanye kont Dawood Rawat kouma enn individi. Mo pena okenn motif, mo pena okenn azanda, mo pena okenn issue. Me kifer mo pou ale, mo pou al partisip dan kraz BAI kan mo enn nouvo minis, 4 mwa ti ete depi mo vinn minis, depite dan Lasanble pou lapremier fwa, dan Konsey de Minis. Batiman mem mo pankor, mo gagne ver fevriye, mars par la. Mo pou al pran enn lanpler koumsa lor sekter lasirans ki tom sou mwa. Alor, kan sa inn arive, mo'nn al get Sir Anerood Jugnauth e mo'nn explik li ki premie analiz ki'nn fer, inn trouve ena boukou ti dimoun so kas ladan. Leres mo'nn fini explike, mo pa pou rant dan detay, me nou'nn travay avek enn lekip lanwit lizour pou nou kapav fer ranbours sa bann dimoun Super Cash Back Gold ek Bramow Asset zot kas. Bongre malgre, tan ki mo'nn minis, inn ranbours 10.5 miliar roupi. Tou sa bann dimoun ki ti perdi zot kas, listwar pou retenir sa. Aster zot pe dir ou koumsa, be, ah, be bann dibien fini vande, be aster pa ti ena nanye pou vande. Manti! Zot pran sa gro klinik Apollo la pou zot, zot pe negosie ek tou zot maldonn avek Omega Ark, ki mo'nn revele dan parlman, lider lopozision osi inn fer kone. Me anmemtan ou pe dir, pena dibien pou ale, ou al ranbours dimoun so kas, 10.5 inn fini rande la, lor 19. Aster zot pe dir ou koumsa, be labank la nou gard li pou nou, lasirans la nou gard li pou nou, klinik la nou gard li pou nou, be dimoun ki'nn perdi so kas la, ou kone kave, nepli ena dibien pou vande aster. Mo ti dir Salim Mutee, mo koz ar li lor telefonn, li kapav konfirme. Premie zour kan mo ti al laba, kan mo'nn fini get tou, mo'nn fini koz ar li, mo dir li, to kone kave, bizin al lakour. Bizin al lakour parski gouvernman inn fini pran enn desizion, cabinet decision, ki piblik lor internet, kan mwa mo ti laba, pou repey tou dimoun, e ti ena opsion 1, opsion 2, 20% lor 5 an, seki reste, laplipar inn fini gagn peye. Lor 11 401 dimoun, lor 16 341 inn fini gagn peye tou. Tou zot kas sa, 11 401 la. Seki reste la, sa enn ki pe al lor installment la. Mo dir, pa vinn zang la, to anbet twa. Aster to deside, kan to drwa leze, kan gouvernman finn pran desizion, be al lakour pou demann ziz enforce sa desizion la. Me non, Salim inn rant dan so pano, ziska zordi, li pa gagn nanye, inn anbet li, dir pou al Lenn pou vini pou amenn kas. E la, mo tann dir pe dir li, be, pou bizin negosie lor 6 miliar, sepa komie. Mo pa ti anbet dimoun, mwa, mo ti kouyounn dimoun, mwa. Ti travay dir pou ranbours dimoun so kas. E mo mintenir ki kapav retourn tou dimoun so kas. Me selman ou bizin travay pou bann solision finansier a sa bann problem. Sa se lor BAI.